Halo seluruh, selamat pagi buat yang nontonnya pagi, selamat siang buat yang nontonnya siang, selamat malam buat yang nontonnya malam. Dan janganlah bengong meski kantong kita sudah kosong. Hehehe. Oke, kali ini saya akan membagikan tutorial bagaimana cara menyambung kabel UTP, kabel unshielded twisted pair yang biasa kita gunakan untuk membuat jaringan seluruh. Nah, kabelnya ini berwarna-warni seluruh dalamnya, dan kita akan menyambung kabel UTP ini secara manual tanpa konektor, dan hasilnya pasti 100% fix tanpa masalah. Oke, kita pertama-tama kita kupas kedua kabelnya. Nah, tuh dalamannya seperti itu seluruh. Terdiri dari 8 kabel dengan warna-warna yang berbeda. Oke, yuk. Alat yang kita gunakan cukup simpel seluruh, cukup tang, isolasi, dan tentu saja dengan apa ya? Dengan niat ingsun nyambung kabel UTP. Oke, pertama kita pilah-pilah dulu warnanya seluruh. Ada oranye putih, ada biru putih, ada hijau putih, dan coklat putih. Pisahin seluruh, jadi hasilnya seperti ini nih. Nah, kemudian kita kupas seluruh pakai tang biar tembaganya kelihatan. Kabel satunya juga seluruh. Yuk. Kalau sudah terkupas seperti ini, selanjutnya kita sambung sesuai warnanya seluruh. Kita sambung sesuai warnanya. Biru putih ke biru putih, biru sambungnya ke biru, dan seterusnya seluruh sampai habis. Dipelintir aja seluruh. Yuk, enak tenan seluruh lagunya seluruh. Bikin kita manggut-manggut. Jarang-jarang tutorial lagunya manggut-manggut beginian. Haha. Kita nggak ngantuk seluruh. Yuk, selanjutnya kalau sudah habis yang dipelintirnya tuh, kita potongin ujung-ujungnya. Potong kabel seluruh. Nah, seperti ini hasilnya. Jadi ntar gampang waktu kita mengisolasinya. Nah, kemudian satukan seperti ini seluruh nih. Pokoknya sambungan ini dijamin kuat kalau ditarik. Kita isolasi seluruh. Kalau bisa warnanya kita pisah, yang dominan
full warna kita pisah dengan dominan yang ada warna putihnya. Misalnya warna yang ada putihnya kita isolasi sebelah kiri, warna dominan kita isolasi sebelah kanan, biar kalau kabel itu ada aliran listrik gak bakalan konslet seluruh. Lakukan terus lur sampai habis. Nah itu kok, kalau warna dominan saya pisahin di sebelah kanan. Sambil diperiksa seluruh, takut ujung-ujung kawatnya itu ada yang keluar dari isolasi. Nah, tekan begitu seluruh. Kalau sudah habis, kita double isolasinya biar tahan air. Insya Allah sambungan begini tahan air seluruh dan aman. Tuh, hasilnya rapi tanpa konektor dan pasti kuat seluruh. Oke seluruh, mantap seluruh. Yuk, jangan lupa subscribe, klik tombol lonceng dan like-nya seluruh, agar tidak ketinggalan tutorial-tutorial berikutnya dari BND Tutorial. Matur suwun seluruh. Yuk. Haha.